Бу анаркист заткан ахварлык деген. Не дунда? Эй, крамине эстели деп чакырдык. Анаркист мен? Атым Өнерхан Сейтқазұлы. Ана Архан, ана дүнгілі, таң пейті де ечілған дүргі. Бұл қалбімге отны салған. Алыңа. Ирақтың бізгін айты тұныштық бір нақша аңылу атыды. Бұ нақшынан сұмай Анархан. Бәлкем, бұ нақша құлақ төмізді жаралышы білен бірлікті біздің ядымызға балы уақытларымызды көген Анархан деген мұхаббет фильмі келеші мүмкін. Бұныңды нұрғын жылла үлгірі Құрбанжан ісімлік айты Ақкүңіл садда тірішчан бір жігіт болған екен. Күлі өтіп, айла өтіп, ұ шу мәхәлідегі күндіз көз ба, айдысы егіз ба, ажайып сайып жамал қыз Анарханды яхшы көріп қапты. Бірақ Анарханның айлысыдікілер Құрбанжанды намырат көріп, қызыне яттық қылышқа ұнымапты. Шының білен Құрбанжан ақыры тірішчанлық көстіп, Анар піштіні барлық келдіріпті. Не дұнда? Мен ұшық пішақ тұсам, не дұма Құрбанжан бұл ба? Әмсіз қанда? Анар қанды қазақ жоқ топ. Ұна басы, бұ Анар пішті залы қандақ барлық келген? Бұ Анар пішті қанды... Мен 9-ынжа әртіраплырды, яны шында расылдым, сен оғыт терді оңын емі уақытта? Я, ішкім ол, я, батты. О уақытта Зүбейден емеш қылып атты. Өніп шыққан. Болды. Әмілетті біз бүгін кімі шикайымыз арқылық Анар пішті Тор комедия фильмідегі баш қаһарманланы Мәркіз қалық радиостансының көрінішке іліс салығы алайды тәкіп болдық. Алды білән сіләні қарша алымыз. Рахмат. Мен айты азыр әркен азады олтадым сіләнің әхвалың алап қандақ. Бізім кәңкішен олтадым. Бізім қалі Анарынан данысыдек зүч ұш бірер. Демек азырқы баш мелодияға маскеген алды, Анарынан данысыдек зүч ұшып олтырып сілә. Бәлкен мәмді көрімен достылағы біз бұқ ерінашларымызды тұныштырмысақ мұ? Әмісі, яны әмінің тұныштық қоп болыңыз азыр, ә? Шын асым өз аңлан бір тұныштыру етем сілә. Бұлды, әмінің әсімім әзірет Ақош бай, сен сілікін дұвапты мәсен деймінті? Әмінің әсімім ұшып жақты, сен қамбайын қандай Мәмәтілі. Мәмәтілі. Өшіқ пішақ әмәс ма? Ойа, өшіқ пішақ. Өшіқ пішақ деген мен ағамдым үші тақалысым. Лақамым. Оны осы еңі бір баш қаһарманымыз, біздің фильміміздегі аял зат. Бірдің бір, ә? Бірдің бір аял зат. Ішкінсі ба, Өнерхан ба? Өнерхан ғайды аял болады, ғайды әріп болады. Қойшы деп. Біздің кенайт Әсіләм әлекім, яқсын сілем, мен әсімім Зүбейді әсім. Анар пішті дік ісімім? Анархан. Бұ Анархан деген ісімді, әмдің үші Анар пішті әліқі ісімдің өріне келіп, ойлы шөп, Анар пішті бұған екен Анар өлін бағыныштық кен, шоң Анархан қойайлы деп, қойып бәген әмдің маған. Кім қойып бәген бұл ісімді? Еттігі мұл Оның башқа, яны бір қиырнышымыз. Икраладық образыны біздің дұрғылған көрімелдіміз бәк яқшы көрді, Ақбаш образы. Бүкін Ақбаш рас, мен ұл шашын яған десем, өзден жәчім Ақбаш ке. Ашын кесі өттіп мүш қағын өзі. Ашын ама? Ұл рас, ұл мұрас ча? Ұл мұрас ұл. Рас, рас. Ақбаш, шыны? Әсләм әлекім достылам, менің үсімім Әзіретілі Ясын. Өйдікілі әмені Әзіретілі деп жақырды. Сауалдашларым Әзіретілі деп жақырды. Қайыз сұғырады алса? Үзім чақырбаған Әзіретілі құрышын. Қош, оның башқа, біздің әнбір Амырақ достымыз, біздің мұшу фильміңізген айты түс қошқан, раң бері ватқан сүйімлік қерінішіміз, Өнерхан. Қазақ шегіте. Ассаламалейкум. Уалайкум ассалам. Достар, енді мен Анар пішті деп осам, бүтін ұйыл қазақ шегет бұл мәнді. Енді жық пінді ұлла,
бұл қазақша келіп қысса, сілі ұйғырша келіп қысса, бір-бірінің келіп түшінемді ол деген деп бір суалланы қойды. Исмаңны демін аты? Исім демеді ма? Басты исім демеді. Менің атым Өнерқан Сейтқазұлы. Мен қазақ ұлтынан анарпистедағы образым болса, қазу жуанғы, тағдың келген деп қойды. Әмсі, үрметті көрермен достар. Нақмайдан деке тамашы бұлла. Біз Анар Пішті коллективіміз зиярат қылып атқан мұшу қайырлік дәмләді. Нөветті біз Анар Пішті тор комедия фильмідегі артистланың қиырындашлағы болған тәсірлік күрек сөзлеріне аңлап бақайды. Қыны, мәрәлі. Найты тайны. Нұрғылыған мұшу әгір тоқайлықланы бесіп, тағдауалладың атып, бүгін келдіңлар шынақы. Қазір әмді біздің қиырындашларымызды айты алқышылап көрдіған кино мұшу тор комедиесіненке, айты алқышылық шолпаларға айландыңлар. Бәлкен біздің қиырындашларымыз, нұрғылыған көрмәлдіріміз білмәсілік мүмкін. Әмілетті, бұ бұрадарларымыз, біздің бұ дәуірдашларымыз, шу Анар Пішті тор комедия фильмді өзілерінің образын яратқанды башқа, яна TV айлесі де, TV фамилиде, яна өзілерінің нұрғылыған қызметлер бар. Мәселен, Өнерхан, менің білішім үшін операторлық мы қылды, шынақы фильмлерінің көрінішке еліш. Оның башқа Әзірет болса, аңчы-мүнчі апторлық қылу добір нәсіләге, оның башқа кіріш түріш, оның башқа фильм сценарийсін, езіш қатарлық қызметлер білен шоғылынды. Зүбейдәнің ке артықшылықыны бәлкен қиырдаштырмыз тек мұ, тәрәз қыламасық мүмкен ғырымчек, ғырымды бәкчір айлық қылды. Илгер ке салланы ке образлағы еләш, ғырым қылыш қызметлерінің үзчіл өз үстегі алған. Оның башқа, яны Мәмәт ұшық пычақ үйқор дегендек риясетшілік қыпаққан. Өткенде бір сіләнің ұшқаналы басам, фильм кесіп ұлтағанды көріп қалдым. Жұнақ ма, шында техникалық, технологиелік ішіләні мұ ұзаңла қол сіліп бір тарап қылы сілә, жұнақ ма. Демек, сіләнің ақиғата мүші ақпарат саасы деке, яғы мүші TV Family деке найты тірішчан, әрқанда қышыны қылып пекішіға жүрәт қылалайдыған бір топ үлгілік. Мені бір яшыладың ке вәкелі деп ойлыдым. Бәлкім қиырнаштырымыз мұ? Әмімден шынақ бір қылылы ортақ кесиятты болушы мүмкін. TV Family деген сөзіне тұлғалдық Family Айлә шынақ қой. Әмді бұ TV Family тоғырсы біздің көрімәлеріміз аңчы көп түшенчеге егі олмасылығы мүмкін. Одақты TV Family деген саты неймә? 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 TV Family деген денші өй деген. TV Family дегеніміз әмді біздің ке мүші 120 кішілік бір айлының ке ісімі. Яны мүші шіркетті ке. Сіләнің жәмәртіңіл әкен бі? Өзіміздің шіркетінің ке қойуаған ісімі. Бұл әмді 102 мәнісі. Оның кейін біздің ке фильм шылаш көріпіміз ба, оның башқа телевизор программысы фильм шылаш көріпіміз, нұрғын көріпілі ба. Әмді бұяда бізге, мәселен, біздің ке фентазлаға әмінден тұрыштық болушы, біз бәлкен фильм шылаш көріп болушы мүмкін. Оламын бәлкен үзәк қалды, ана пішті шылайды қалды деп болушы мүмкін. Әмді мен бұ TV Family кім о, TV Family сілігі немшік бұрды дегенден бір әлем алымның бір тәзіріп сатқылық бір ипарлап бәсем, ақсыл яғылықның бір шылып тұрсам. Ә, мақыл болды. Бұл апаным. Ауайлап. Көгінің лабы бізілі қолмын, шыққын лады тұрсам. Мәселен, мау бір қолыялықны біздің ке фильм шылаш көріпісі азыр білдіған деп түшенсек, бұның ішінде әмімеден білдіған бір үлтіз бар. Бәді чо? Мәмәт ұшық пышақ әм түпі де. Ақпаш деп еді бұлшы мүмкен, оның кенін Анархан деп ма чөрісі деп еді де бұлшы мүмкен. Оның кенін неміш қы Мәмәт ұшық пышақ деп шықадыңла дегенде, чүнкі біздің TV Family үстінден соқы жүп чо бізге. Ма ұшық пышақ өлі олды. Осы сақап-сақап Ақпашқы тегіді о фильм шылаш көріптіңізға, әмеленгі тегіді о Анарханға тегіді о мияді Анархан ба, әмеленгі бары деп бұл үстіден құжыған су. Әмді неміш қы ені бірісі шықмайды о фильм шылаш көріпістен дегенде, ені бір әйлен шықсақ, мияді бір ерік пайда алып қалады жо, бұл суыны тоқтап қалды. Біздіңке TV Family-ніңке бізге атыған неміш шықмайды. Соң біздің арымызда Мұхаммедтің тойлы қылмыз деп мәқсат мұдапек ені. Әнді бұядық TV Family-де біздіңке үстіміздің соқыш бұрдыған бізіне жоқландырып тұрдыған чөгін деп ойлысақымыз. Біздіңке әнді ені бір башқыла кем о дегенде бәсіліккім еәді ені бір қолыялық бада біздіңке. Бұның түпі де мәселен Программа мәселен қошмақ ішкісі машиннан ішінде ұстойынан қылды ғой. Оның дауымық соқы жылып тұрды. Біздің ке план немі о дегенде мұшта қолыялықтады нәтчені тізіп, үстінің дауымық соқы жылып тұрыш. Демек сілі TV Family дегі әрі бір мүші кішік ғұрыпыла ішіден бір үлтізіні чақынтыш арқылық шу үлтізінің нұрда Башқыла өзіңлеріне жауылан қылысылар, шынақ ма? Әгерді бұл үлкізілер жақып кетіп қасын, нұры тәкші тарап кетіп келіші мүмкен, ол чолпан үлкізге айрылан майық қалуды.
Асманда герче нургун юлдуз осмо, анан се чокун бирлам Венера, яни чолпан юлдуз болду ошонакы. Шунун окшашам силерни ким ошо анар пишти кошонуңла. Келгисинен кандай бир жакшы максатларды жүргүгө пиккенду. Анда биздин бу ТВ айлабызда эмне? Абел дегенде эмне? Бир ай жүзүн ошо адамдар бар эмне? Кызмат кылып аткан халкыбыз үчүн. Ар кыл баслар кылып. Әмді біз әмді мүші, біз әмді мүші айлымыздың ке тәрәқиятығы асасын, әләді біздің еңі жәдетлеріміз, еңі нишарларымыз бар. Әсәмді анарының қоғынға алмаштырамыз сілі, яғы қауыз уланды. Бір ішімдік сауыты құрып. Әмді ұшық пичақ әмес ма? Ұшық пичақ қанда тауланды. Ақылды ұшық пичақ. Қызлар ат ұшық пичақ. Ушық пышақ қатарлық сәрбіз әкілі. Ақ көші пышақ. Анар пішті үшінші бөлімеге келді. Мүшке мүкәуетше біздің көрімелеріміз не айтты. Мекір мұхаббет үлін. Мұамилік қуатуды бізге. Үшіна сап болған мұхаббетлерін беру атуды, қолап қуатлап беру атуды. Көрімелеріміздің ке бізге кен қозақ болышыны не айтты үміт қылымыз. Немішқа деген вақытыда әмді біз көрімелеріміз күлдіріміз, деп халқымыз деп. Бәз бір ролар деп қойшымыз мүмкін. Бәз қаталықла. Тоғыра, бәз қаталықлардың қалип оғыл болмайды. Шында вақытларда әмді 102 илім түшенмей. Бір кен қосағылық білен бізді техимі қуат, қолылап қуатлап берішін үміт қолымыз. Әмді бұяды бір мәселі ба. Мұшындақ болған сері азыр көтіріліп бір бас құшқы оған шағда, сәл қолчып қалдыңлармы қандақ? Жоқ қой, мен үшінде әркен отадым, қетіп алмадым ғой. Я, мүші әзіретті қетіп алмады. Әмді бұндан сөрішімдік себеп башқы мақсат емес. Чүнкі менің білішімче азыр әмді сілерін қолайдыған қарқаншылар, шеркетлер бәкчіқ. Шынақ қой, илан бәсек, ұқтысады ярдан қысақ деп қалап тұрды. Шүнкі олайдық шеркет майылықыны бүлдіріп атқанда, пәкәт илан алмай батысылар. Бұның үлік себеп неме? Бұның үлік себеп, әмді мен өзім жығын шақылсам, төт себеп бәді. Біріндісі, анардың ке саптықыны қолдап келіште бұның. Біз әң бұрын, башлаштың бұрын бұныңдың пұл тапымыз, бұның кейін мүш анар пішсі біздің тауқымыз өп қалды ой дейдіған мәқсет йоқ. Азырым шо. Азырым ол, біз герчі пұл тапмай, зейніғы мен ұлатсақ мұн, шеркет бізге пұл еріп тұрды. Әмді бұныңды иланасақ қанда қатарлық шықты ой дегенде, біздіңке балла, әмі анар пішсі деген нәрсен илан келді ке. Ма болдыған нәскен, әмсіз біз жық-жық тат деп, чоң-чоң иланланды қылып құсақ, бір нәтимез бір айдың кем, бір әжілдің кем, машина алалай әткем дейдіған, мұнда бір құқым болып қалды, елігі саптық құйқап кетуді бұйады. Ишкіндісі ке, бұл әмді соғды жәтін әйтқанда, біз байым деп өттіқ, әмелен, әмді кәсіпі актер десекін болды, біздің ке, Әкетінің ұчығын қығанда тоқтамлар ба бізді шеркет, өзіміздің шеркет білен түзген актерлық тоқтан. Бұл тоқтамлардың ені қезіғілер. Үшіндістің иланның ке, әгер біз илан құбыл қылдық деп қасақ, илан құбыл қылдығаларының ке, бізге оған тәліп бебек әнәні өй. Мәселен, Мәмәт ұшқып шақ чықып, мамын әсі яқшы едіп, бәсі көнтіқ бәсі оғым. Анар ішімдікі сіздің аң яқшы талышыңыз. Мән Анар піштедікі Мәмәт ұшқып шақ. Қыны бірлікті ішчәйлі. Оның астан телефонды бір берді. Карт бірнікі кіріп түгейді. Біздіңкі бұрынғы фильмлерді ТВ рәсінің иланы бар. ТВ рәсінің иланы бізден жүгіріп-жүгіріп, сипап-сипап, үш қызым. Юмшақ қалып. Біздің илан ағымыз бар, біздіңкі мұмышы үскілдерін еңілап, еш болмаса, герч оны хәзіліп қылмасақ. Сіздің ке іштаға еңілағы таза маскемейді кенде, сілігі таза. Әсілді ехтияжды помыған әфаласы да, сілігі таза ерайдыған, маскелдіған елалла бәлкім алдыған ағы құшырымған болышы мүмкін. Демек, бұның ғымы кейін бара-бара имканы етіп келіші мүмкін үшін ақма. Шын мен кемді азырғы сілерін қолап келі отқан қиырындаштырымыз, сілерінің ке өздерігі қошалық ата қылыш үшін құрбалық беру атқалықыңыланы білуді үшін ұлашқан. Шоқым сілерінің әрқанда қышыңылағы ниспеттен мейір мұхаббетілен муамелі қылып, әр вақыт сілерін қолай жүмілдім, мәмі сілеріні әр вақыт қолай мә. Сөйіптіміздің аң ақырқы минуттыларда Мәркіз қалық радио станциясы, ұйғырчы радиосығы, вокалтен сұланы ке, бұл сөйіптіні құбыл қығыныңлаға минуттарлықымды бүлдіріш білен бірге, Шинжандық әр милет қиырында ұшыла білен бірлікті, чағыныңланы
қызған тәбірікілеймі. Байрам Мұбарак, оның башқа мүші Байрам Мәзгілдің пайдылып тек мияқш филімләне ішіліп, тор дүниясының зыл-зілге селешіңіліне, босты сіләнеке, нам шөхіртіңіліне, пәкат диярымыз зыл чәкіліп қанбай, шікірей өлкілі қалқы рахатта марыс юпитердімі. Яқшы бір нам әмәлләне барлық кәлтірішіңілі атылай ташлық бұлдырмам. Әмәлі аға Амет Яросын қайырындашлар.